Парите, ополни бюро, съм дробце на Мадура. Ниш над можем, за над можем в тей хвили не бюдем, не бюдем, як там Денисом. Денисом, але боим, че да... Но нема нищо лепшего, як хижна ритка, словена рано, въздона по полудню, разумеет, из чистой воды, направде, чиста вода из тими езера, бо то есть езеро, взятое от великих езер мазурских, чили стрепа чише, жадных синяковых, есть так, как он просто за таких рассчету, единственное жаглубки, эвентуально, а синяков электричный. Так, а стало везде, так, как тутай заповеди были, то полтора степля и... stopni i taka normalnie wymarzona pogoda i do pływania i do spacerów. Także jest to sygnał, że jest marzu, nie wiem, jak ja tam doraduję, w Krasnodarze może również bardzo może pójdzie ten sygnał do Polski Centralnej. Zobaczymy, jak to będzie w Krasnodarze. Tutaj jeszcze mamy mryka. No nie wiem, najprawdopodobniej nie wiąże. Pójdźmy w rękę.